Oras malihita sa lubot. Mula te malituhatan ang mandungan hita maray pason sa ditikon, pajut pahita muse, di boronginon, ima nalahomar siajar sian hata nitu hata. Di hari Minggu di tanggal 2 November, persiajaran taima mangalosi parpadanan. Mulut jahat itu tuh di Joshua Bindupi itu. Terus sukun lisan. Ahado na dua dalam bolon na mambahen hatatalu ni halak Israel maradopon pangisin ni huta ay. Molo taberang lututu sungon dia hadongan ni huta ay maradopon Jericho. Tunga pala na met do huta ayon alibuasa ditiki namandopang parjolo gabe talu halak Israel. Jadi berengot sama dong dua tutu asalaan ya. Omanagabe dua hasalan bolon ni bangsa Israel na parjolo ima dosa ni siagan. Aya dong dibuat siagan atong ugasan nahona haram. Haram ison ima terjemahan sian haram ya. Haram, rotak, unclean ya mau bahasa Inggris. Ainung nga diharapon salhut akaugasani alay di papulik siagan di mana adong manang napiga-piga ya. Mula taja tu adong baju babel lapalan natung maseuli dibuat siagan. Adong 200 rupiah epeng adong ya ponding sere ya. Ponding sere borakna 50 hati. Om managabe sadab sikam mabarbar alanga binwa ni siaga. Ya. Jadi molota parrohahon dotutu marhition gabe terimas majahoba. Jala di baheni alani hari mason dilului matong isedo pangalau si ya. Ahado naniulahon ni siagan. Di payarjongjong ma merhite harimason sian pangetusion ni namanjaha dohot rohani Joshua nang dohot halam Israel. Jadi di dok tudos songon godang ni akka bindu na asing di bagasan pada Narobi di bagasan Joshua bindu pitui adong gombaran. Jadi persitongan ni ayatnya di dok di bagasan ini mengalusi suku-sukun buasa alam Israel ndang tarpatunduk na hutai di na mandopang na parcolo. Oma bocirna. Ya. Jadi adong do dua dalan haje polo ni halak Israel maradopon pangisi ni huta ai. Jadi songonipe dosa ni siagan ditabuni honimbana do unang mamboto. Alay di boto di batado. Jala dung disulik kit gabe patardo di adopan ni pangse. Jala na paduahon. Pos ni roha na marlobi-lobi sian halak Israel marnida hagogoon na sida. Gabe tubuh madiroha na sida lau mangasta hagogoon ni musuh. Di jokkali na sida tong hagogoon ni huta na met huta ai dakpola di ai hanggo huta ai. Gabet congoni matong cara berpikir na sida. Jala si Joshua pe dipakilalahon mana do songon dia haga leon na darong do hasalaan. Ai buasa lang jolo marsuk kunibana tu debata andorak soman do panghuta ai. Ya, jadi molo manghuton buku Joshua
Joshua bin Pitu. Di patorang do si dengan songon dia siagan manean di hajukaton marhite mangalau si patik. Salhut bangsoi manean jalan mangae dia kanaung binahenai. Sadado namarsala. Sadado namangalausi. Sadado namardosa. Alaitung saluhuddo alak Israel. Mangae alani dosai. Debata manggembarhon dosa ni si agan. Dohot manat patuduhon borat ni dosai. Marhite mameokon hata huhut manang nang. Dohot pungu di bugasan ayat 10 sada. Perjolo hatana somal dopak dosa na dipakai imah hata. Kahata ya hata. Dongi parange di pangalausion di pajojor di bugasan 5 dosa na dao dumenggan di patandahon di bugasan hata hatorangan gam ya na parjolo abar manang manari pari mangalau si batas na paduahon jalan membuat lakah ya lakah maradopon na ona haram nakin haram keren haram ya haram rotak unclean napatuluhon jala manakko ya manakko ganap jadi ido banidok unang hamo manakko napapaton ut mamorso nunga ditako ale di porso onna gawe sada dosa na somal diulahon aka bangso na pehalak karisten olo manakko ale di porso dope na tinakona napalimahon dosa napalimahon di bahen ya sim krem na tinakoi tutonga-tonga ni ugasan na sida kalanang ditako barang nakin nadong baju nauli adong rupiah adong ponding di padomu tugasan nasida ditanam diturun ni undung-undung jadi parpadanan ni Jehovah Ta'ala Israel mangarahut bangsoi marsa sahalak nang dohot songon sada bangso di bagasan sinondang parpadanani halak Israel di pajongjong songon sada hasadaun naso hasirangan sian bangso na pinilit ni debata. Di ba ini? Dosa ni salat jolma nang dohot piga-piga sian tonga-tonga nasida gabe patuluhon dosa ni saluhut punguan nani rahot ni parpadanani. Songon hata ni debata. Natal surat di Joshua pitu ayat 10 sada namandok. Nunga mardosa Israel. Jala di laosi nasida hut padan na huto na honito nasida. HP siagan don na mga lausi tonay alay di dok nunga mardosa Israel. Atong manat mahitamang inang dihamus sa luhut hahaanggi pinarebot nami na umbege parsiajaranon asa anggiat taparroahon matutuk nagabe siuhumon ma si agan dung di pajojor si Joshua tu nasida ahan na pinatudu ni debata sehingga dibain ma baris saluhut bangsoy ganop marga marga-marga, mar opo-opo, mar ama, sian saluhut dung dapat itu tarida ma siagan. Ya.
Jadi di dok di ayat 12. Dang dong anakku behamu, molo sodiago hamu, natar haromi sientonga tongamuna. Sunganima takas na di dok Tuhane. Dang donganan na bebangsoy. Holan lalanin sa halak imasiagan. Molo sodiago na sida do. Natar haram imasiagan. Alani ima umbain na dilului isedo sikam mabarbar nagabe alo di bagasan persoalan. Ya. Jadi di dok si Joshua di ayat 25. Ala mago hami di baiko. Agoon ni Jehovah mau. Jadi domba pola diaturkan songon dia perdalanna lau mangago si agan na mambayan bocir hata talu na sida lau mandopang huta ai na met-meti. So ni saat ni persiajarata di hari Mingguon, saya di perbisuhi tu hatta mahita, di lehon maton di perbadia, lau manuatan persiajaran begasar hatta asa gabe siradoti patik ni de batama hita. Tutu aka bangson na pinilitna. Horas madhita salut, martang yang mahita. Ali Tuhan Jehovah debata aman na marhabang sa di surga maulatir na Tuhan nung ngatakas be di jahami di parsiajari hami sian ruas ni hatam di parsiajaran ari mingguon pabawa na dong ali Tuhan mangalosi perpadanan Tuhan sada dosian bangsoy na mangalosi perpadanan ima namanako sian aka ugasan naharomi. HP iko sudema bangsay manaoton songon dia parirna dihilala nasida mangai alani na tahalu nasida mendopang hutanay. Ajari mahamele Tuhan akabangsongon asa ganup hamele Tuhan mangoloi mangulahon patikmi. Sai pada masya kami aka roha na mangutu diri. Asa unak bihami oleh Tuhan manako membuat akan asa patut si jalona. Jala totong ma dongani hami asa paturuk rohanami. Asa nang ginjang rohanami alani pasu-pasu hagugon na pinasat mo Tuhan. Asi maroham. Jakom matang yang namion oleh Tuhan marhite. Yesus Kristus Tuhan si paluahami. Amin. Horas madihita salutna.